Apá, bainhira ema ida komete krime ruma, nia tenke hetan kastigu ka lae? Regra mak ida-ne'e. Sé mak komete krime ruma, tenke hetan kastigu. Imajina, polítika ida naran ho títulu Doutór Januário, husu osan atu favorese empreza ida hodi manán konkursu atu harii postu saúde, atu ema labele kaer toman nia iha tempu halo krime ne'e, nia husu ema balun iha ninia família atu simu osan ne'e iha banku, liuhusi transferénsia ki'ikoan balu. Maibé, banku deskonfia no fó-hatene ba Banku Sentrál no Unidade Informasaun Finanseira nian, ne'ebé tuirmai fó-hatene fali ba Prokuradór Jerál Repúblika, sira haree operasaun ne'ebé hamosu deskonfia ne'e no husu ba Polísia Investigasaun Kriminál konsidera natoon atu akuza Doutór Januário, ne'ebé ninia advogadu sempre defende. Iha tribunál, juís deklara katak Doutór Januário sala duni no kondena nia tuir lei ne'ebé governu halo no hetan ona aprovasaun husi Parlamentu, ne'ebé ita hotu mak hili. Entaun, apá mós ajuda rain ne'e atu la'o di'ak, loos ka lae? Loos duni, oan. Ita hotu tenke halo hanesan ne'e. Ida-ne'e ba ó-nia di'ak, no ba ita hotu nia di'ak, ba futuru di'ak liután.